E ieu crese qu'èra un chaçaire, e ieu crese qu'èra aquel que campejava los senglièrs, qu'èra blessat. Ah oui. Oui. Èra ben chaçaire, mès la chaça èra barrada, eh. E aviá pas son fusilh, aviá pas son fusilh. Aquò's çò que lo sauvèt. Aviá pas son fusilh. Alòrs, pardí, campejava aquel senglièr que marchava, aviá pas que tres chambas, e marchava panard aquel senglièr. Alòrs, lo trobèt amont sobre la montanha, e totjorn, totjorn davalava en bas, vers lo valat. E de temps en temps, el, l'atapava, qu'èra una chamba de darriòs que li mancava. E l'atapava l'autra chamba e l'arrestava coma aquò d'aquí. Mès lo senglièr, quand son blessats, son encara que pus meschants. Alòrs s'èra fach mossigar, mème. Alòrs lo senglièr totjorn davalava vers lo valat e lo fasiá exprès, sabiá que i aviá un gorg alin de bas, un pauc bèl, e lo faràs tombar dins l'aiga, belèu s'estofarà dins l'aiga. E mai faguèt, pardí. Capitèt aquel gorg e lo foteguèt alin dins l'aiga e pièi lo teniá dins l'aiga e lo senglièr s'èra engibotat e s'estofava, pardí. E el diguèt: «Ara, quand même, non, tu, bolega ben pauc, mès vas essajar de lo charjar ton eschina.» Aquò's d'aquí que pièi me la vos ai ben contada, aquela. E èra aquí en tren de montar per un esteranhàs, e s'atapava de com podiá, e quand saguèt presque sortit, amont, que ja de s'atapar en un jarcàs aquí, en traça de sagata. E atapèt una lèbre per las patas. E la tenguèt, pardí. Diguèt: «Ò, bogre, tranquille, eh? La tene, la tene.» E lo senglièr li pesava ben. E quand saguèt defòra, foteguèt lo senglièr al sòu, aquí, èra lasco, ieu s'èra crebat per sortir de l'aiga. E quitèt sas bòtas, quitèt sas bòtas e las vogèt. Sas bòtas saguèron plenas de truchas. E en d'aquel moment, los gendarmas arribèron. E me'n soveni pas bien ante aquò, sabi pas se l'aviá volgut far lo procès, mès li faguèron un procès. E el èra pas tròp fièr. Mès pièi, mas el paguèt pas aquel jorn, qu'aviá pas de sòu e tot, e pièi refusèt, quand cheguèt lo pagar, refusèt. E totjorn refusava, jamai lo voliá pas pagar. Talament que pièi cheguèt qu'anèsse a l'audiença. E ieu crese que montèt a Mende, montèron a Mende, fent la prèssa que conven. Anèron trobar lo jutge, un vos diguèron ante aquò, que lo tribunal, pas luènh de la catedrala. Alòrs, e los gendarmas, en d'aquel moment, pièi chau que ieu, non? Oui. Un tipe vòu pas pagar, que contèsta que èra pas en fauta. La chaça èra ben barrada, mès aquel senglièr èra blessat, e el si rasonava que de maniment seriá crebat, e tapau, tapau, dengús n'auriá pas agut res. E amont a Mende, davant los jutges que i èran unes quatre o cinc aquí, amb aqueles chapèls ponchuts, que totes les pinchavan, e los gendarmas, assetats aquí, sabes ben coma aquò fai. De còps que i aviá la television, non vei aquela reünion que covarda, eh? E si rasonèt talament bien, expliquèt son cas, e los gendarmas disián que aviá tuat un senglièr. E ieu, oui, mès aviá pas mon fusilh. Lo senglièr èra blessat, lo campejave, mès que lo senglièr que m'ataquèt, ieu lo primièr. E los gendarmas non l'avián pas vist, aquò, mès si rasonèt très bien. E pièi l'aviá sortit dins l'aiga, mès enfin, l'aviá sortit, e pièi tanben la lèbre. E ben la lèbre, ieu que jure m'atapar, m'enjarcàs, e atapèi la lèbre en ma man. Coma auriá fach? E oui, e la pescha tanben èra barrada. Fotre! Si saguèra dins mas bòtas, voliá pas que ieu la faguèsse sortir aquí de suita. Si rasonèt talament bien que Totes aqueles jutges se meteguèron a aplaudir, amont, davant los gendarmas, e son procès-verbal saguèt cassat. Oui. Lo li faguèron pas. E pièi, per dire, tochèt la man als jutges, tot aquò aquí que lo jutjavan, e tochèt pas la man als gendarmas. E se plantèt aquí, e avant de passar la pòrta, los gendarmas l'espinchavan. Avant, monsieur lo gendarme, vos toche pas la man, vos cherò estujar un pauc mai vòste còde. E pièi... Vòste còde? Oui, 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 soi pas ieu. Coma aquò, oui, oui, oui. Soi pas ieu. Pas lo còde de la rota, mès lo còde de reglament, que pareis que ieu, coma marcha. E coma aquò. E pièi sortiguèt per dire, coma la catedrala es pas luènh del tribunal. Sortiá per aquí lo jutge, mai aviá quauqu'un que lo coneissiá, e content quand même, e reüssit. E n'i vòle profitar per anar veire monsieur l'avesque. Oui, anem veire l'avesque. Alòrs, piquèt a la pòrta aquí, pas a la catedrala, mès enfin, a costat, al presbitèri o a la cura, sai pas, per la tornar obrir. E una femna jove aquí, bon, ben, qu'èra, que saguèt la domestica de l'avesque. E li demandèt, lo faguèt entrar, e diguèt que voliá veire l'avesque. E rentrèt per dire. E en rentrant, li diguèt: «Eh, bonjorn, monsieur l'avesque. E quò vai? E coma vai madama l'evesquessa? E totes los evesquilhons?» Ara, sai pas, belèu qu'èra d'una epòca que los avesques se maridavan. E per dire, que o contava quand de retorn saguèt a son país, contava coma aviá fach, que se n'èra bien tirat al tribunal, mai tot, e que èra anat veire l'avesque, e que l'aviá tochat la man, tot, e que l'aviá demandat de novèlas de son evesquessa, mès l'avesque mi tochèt la man, e tornamai, e se meteguèt a rire, mi diguèt pas, volguèt pas me dire de qué fasiá l'evesquessa. Los evesquilhons. E los evesquilhons devián pas mai faire. N'èra content, colhon, eh. Belèu. D'après lo còde. Belèu i anèt pas que pièi quand aguèt dinat, que sortiguèt del tribunal, qu'aguèt dinat, belèu anèt veire l'avesque, belèu. Oui.